On fait un appel à tout le peuple algérien pour le 22 février 2020. Il faut qu'il soit tout le monde كاع الغاشي يحبط الجزائر le 22 février على قطر الوطني يحبط. هذه c'est le حراك qui demande حراك de l'est, de l'ouest, du centre, مش dans tous les coins d'Algérie qui descend sur Alger. خاوة خاوة. انا pour اردوغان ما راناش 1500 نعرفوا c'était un mandat turc. سمعت الجزائر تعرف اللي استعمروها. نقولوا لاردوغان ريح tranquille ونطلبوا من الشعب هذا حوايج تاع ترك ما يشيلوهوش في الجزائر ان شاء الله. صحيح.